Helo a chroeso i brydau'r trafod, y podlediad sy'n trafod bwyd, iaith a lot o bethau eraill. Fi yw Dewi a ti yw Ianto. Gywir. Just yn cael syb o Guinness. A ein gwestiwn ni yn y bennod hon. Cerddor, is that yr artist? Yeah. Yeah. Dylunedd graffeg, anhygoel. Artist newydd tafwyl, am I right? Yay! Steffan Dafydd. Helo! Croeso. Diolch yn fawr iawn. Chi'n oce? Yeah, good. Ni yn y Grange, ni mewn lleolau gwahanol. Mae'n neis, actually. Gys i ystod rhwng bwrdd a bod ni ddim yn tynnu ar yn headphones. Na, A cael cael peint. paint, yeah. Pub gorau, Cyrdydd, I reckon as well. O, dweud mawr fan'na ddo. I think ma fe. Ti'n meddwl? I think so. Mae'na lot Yeah, o... I reckon. Well, good bwyd. Mae'r tyfewn yn lyflu. Mae tyfas yn insane. Mae'n Grange Town. Ti'n... Be arall? Give me a better one. Ti'n... Fi meddwl bod yn neis. Mae fel y sister pub Lansdowne, ond kind of yn fwy ac yn neisach. Yeah, mae fel level up. Yeah, ond ti'n byw yma, so ddim yn y Grange. Well. Not yet. Ni was yn gofyn i'n gwestiwn ni, beth oedd y peth diwethaf i ti feta? Ooh. Hein. Y things mae'n ystod o da. Nerds. Nerds gummy clusters. A maen nhw'n absolutely delicious. Really, really, really melys. Ac yn blasio fel blueberry vape. Yeah, great. Heblaw am reina, really. Heblaw am y snacks ni di literally play o ti da. Okay. Be oedd yr actual thing ti di beta? Sour cream and chive peanuts. Oh, but a KP? O Lidl. Na, Lidl. Delicious. Off-brand. Yeah. Gay. Absolutely lush. Nice. Really Moorish. Yr eich yn covered mewn fel coating? Na. Just peanuts. Ond mae fel really dusty. Sut maen nhw'n cael y sour cream ar? Don't know. Just blas. Yeah, just a blast. So Powder. fel Pringles. Fel powdered milk. Fel Yeah. yr pretzels yna, ti'n gwybod? Oh, yeah. Exactly. Yeah. A wedyn ar y diwedd y paced, mae'r stuff na'r bus ti. Yeah. Powder. Yeah. Yeah. Fel like crack. Wel, mae braf cael ti ma, wrth gwrs. Any syth mewn iddi? Yeah, with the kind of just gan ddweud hefyd bod ni wedi kind of neu hwn yn barod, right? Yeah, Oh, don't ffynnu. Caveat bach. A ni cael, just sôn amdano fe. Ni'n cael, cos Yeah. it's just ddim reoled. Ond oedd Ydych chi moyn ni da. Ond oedd Dewi ddim yn involved. Nath Steff helpu fi, wneud pilot o hwn. Try mas bod ni siarad am dros awr a hanner. Yeah. Siarad absolute shit. Yeah. A A sy'n nes i really ddeall y brief. Nes i just dechrau siarad am loads o bethau gwahanol. O ti'n gofyn stuff, and i fel, yeah, dunno. Wyt ti fel, oh, Steph, I sent you these questions fel. yeah, nes i siarad gyda ti heddi, a ti fel, Penodol. hang on a minute, di hwn wastad i bob. Yeah. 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 So ni few episodes mewn nawr. Mae'n amlwg bod ti yn gwrando ar bob un. Nes i rand o'r un cynta. Yeah. A then brilliant. Un Jack Northfield. Yeah. Absolutely class. Ond generally, fi ddim yn gwrando ar podcasts at all. Fi actually kind of despise nhw. Okay. Yeah, so yeah, Wow. pob Ti'n lwc. joio neud nhw? Yeah, Yeah. you know, just good chat fe. Ydy? Especially pan ti'n mewn pub gyda snacks a Guinness. Ni gyd Plasmawrs. Plasmawr. Yeah. Yeah. Fi'n Plasmawr massive. A fi'n plus bach, massive. Na. Tiny. Pa flwyddyn y ti? Pa mor... Pa Zyn- flwyddyn? Pa flwyddyn yw ti nawr? Blwyddyn, be bydde fe nawr? Blwyddyn 13. Ti even yna pan oedd ni'n gadael? Na, o'n i ddim. O'n i di dechrau ar ôl chi adael. Ti'n trio gweithio mas pa flwyddyn ydw ti mewn nawr? Yeah. Pa flwyddyn ydw ni mewn nawr? Mewn. Pryd nath ni adael? 2010? Yeah. Yn 62. So 13. Oh god, how do you work that one out? Adio 15? Yeah. 28. Blwyddyn 28. Yeah. So ni'n blwyddyn 28. Yeah, achos byddwn ni... Na. Na? Achos o'n i'n blwyddyn... Na, o'n i ddim yn blwyddyn 7 pan o'n i'n 7. O, nes i ddechrau'n 2011 yn 11. So, adio 14. Yeah, 2011. Yeah. Ti di gweud nhw? Yeah, 2011 pan o'n i'n 11. Oh, right. Got it. Oh, yeah, okay. Ac felly, o'n i'n blwyddyn 7. So beth yw 7 adio 14? 21. Byddwn ni'n blwyddyn 21.
Ie, mae'n neud sens. 28 i ni. Ie. I mean, siwr mae'n haws ti weithio hwnna mas os ti jyst yn gweithio mas pryd nes ti orffen ysgol. Pa flwyddyn? Yeah, probably. Pa flwyddyn? 2018. And then just Count up 2025, yeah. Na beth nes i ddechrau neud i ddechrau, pan nes ti pwynt o mas. Bo fi'n cyfri. Okay, well. Sôn am ysgol. Sut ti'n ffynd y blwyddyn 20... Bydde, 21, 25? Byddwn ni'n blwyddyn 21. Ie, sy'n ma. Sy'n ma blwyddyn 21 i si. Dreadful. Pwysau gwaith, anhygoel. Blwyddyn 28 yn... Ych chi'n joio 28? Yeah, good na. It's a good year. Pwy sy'n dysgu bac i chi? Seg. Y seg yna? O fi yna. Ni'n cael, ni ddim yn off topic yna, ni'n just siarad am pwy yw'r athrawn yn Plasmawr, ond seg. What a person. Mae'n trip Japan. Mae di gadael Lebanon. Cabryd i ymddeol. Oedd hi gyda Amazing Convertible. Oedd hi? Ie. Oedd hi yn? Oedd hi fel Renault hwnna? Neu Peugeot ones? Peugeot. You know the ones? Yr ei silver? Ond dim ots am hwnna. Yn amlwg o'n i yn ysgol gyda'n gilydd blwyddyn 28. Wel na, ni di. O'n i ddim i gyd yn ysgol efo'n gilydd. That was the point o'r sgwrs. Fuck off. Ond o ble ti'n dod? Because you're not Cardiff born, Cardiff... Well, you're not Cardiff born. I'm not Cardiff born, na. Fi ddim moyn i hwn, ond mae'n dirty little secret fi yw nes i gael ngeni yn Bangor. Nes i byw yn Llangefni tan yn 6 oed. A... Ie, wedyn nes i symud i Gaerdydd. A fi wedi kind of cadw fe fel cyfrinach. Mae'n dod mas mwy a mwy last few years, annoyingly. Ym ha ffordd? I think fi jyst yn gweud pobl yn fwy agored. Ti wedi dechrau derbyn y ffaith. O'n i'n meddwl bod bod y gog yn y mas. Na. I have not heard that. Na. Ie, ti ddim yn swnio'n gog o gwbl. Nac, diolch. Diolch fawr i chdi. Wow. Nath ni ofni... Ti'n really neud yr acio'r chwaith. How dare you? Ie, dwi yn, hwnna. Nath ni Beth fi ddeud beth? What? Beth i ddeud? Say something in Welsh, go on mate. Beth ti eisiau fi ddeud? Yeah, fine, okay. Mae'n dda. Mae'n iawn. Iawn. Come on. Impossible. Nath ni ofni... Unbelievable. Nath ni ofni Daniel Glyn oedd ar y pod yma. A ti'n hoffi Ynys Môn? Fi'n lyfo Ynys Môn. Okay. Fi'n absolute lyfo fe. Yn well na ty be? Be ni'n fe? Be nath ei weid eto? Fi di bod yn Ynys Môn. Fi di bod da. Ie. Mae'n beautiful na. Ydy. Rhannu. So nes ti dyfu lan fel na tan fel pa oedran? O'n i'n 6 oed. A symud fe achos... Yth dad cael swydd lawr yn Caerdydd. Amen. Sa'n gwybod lot mwy na. Up sticks. Ble mae mam a dad yn dod? So mam yn dod o Wrexham. A dad yn dod o Rhydaman. A wedyn mam yn gi a dy ci o'r ddau ochr yn dod o gwmpas fyna. So fel o gwmpas bydd Cwmaman. Fi'n meddwl bod y gyd fel cwpl o fichteroedd i ffwrdd o gilydd. Mad. So it all comes back to Cwmaman. Ie, fi'n meddwl, ie. O, difyr. A wedyn... Ti'n mynd swnio fel beth i o fanna, chwaith? Na, fi ddim. Na. Atheist. Ti'n gallu neud yr acen? Go on, na, trio fe. Go on, offend them as well. Fi actually methu mewn... Come on. Sut mae'n ei Fi'n siarad fel en fe, o'r Cwmaman. Oh, God. Fel la? Yeah, probably. Ie, ni'n y Grange. Ie, fi'n meddwl fel Fi'n digon agos. Yfe? Fi'n credu. Sa'n gwybod. Fi'n i gael gymaint o shake. Sa'n becso. Ond o ochr hwnna, o ochr tyfu lan yng Nghaerdydd, ni wedi cael cwbl o Gaerdydd mlaen ar y podlediad. Mae yna fel twang Caerdydd a ni trafod e, ond mae hefyd, ble bynnag mae dy deulu di'n dod, mae yna twang, mae yna slight fel undercurrent o acen rhieni ti. Bendant. Ie. Caerdydd. Ie. Fel, for example, Daniel Glyn a Llwyd Owen, Hugh Stevens, Ellen Evans, maen nhw gyd gyda acen, fi'n gael nhw fel acen Glantaf, achos mae'n swnio lot mwy fel Caerdydd, fel mae'n swnio fel acen iaith Saesneg Caerdydd, so fi'n siarad fel un, you know?
bach fwy fel hyn. Drafod hwnna cwyd hefyd. Do. Fel mae e actually... Fydde pobl yn dweud, that's some really gwahaniaeth rhwng Cymraeg, Plasmawr a Glantaf. Ond mae Glantaf is more like boss. Glantaf. Yeah, definitely. Ond fi ddim yn gwybod beth yw hwnna. Efe, achos bod nhw bach mwy posh na ni. Ond yn aml mae Cymraeg nhw'n berffaith hefyd, sy'n hilarious i glywed. Achos maen nhw just fel, is i gêm dyn nhw'n blaen, oedd e'n ansberedigaethus. Ond oedd na un bachgen o Glantaf yn gweud stori wrthyn ni unwaith, a ddyn gweud y stori gwbl drwy gyfrwng y Gymraeg, yn acen Glantaf Cymraeg. A ddyn just gweud un peth, oedd e'n so o'n i yn Moldova, a ethon ni'r titty bar. Titty bar. Mae fel bod rhywun di sgwennu drama i bobl o Gaerdydd yn Gymraeg. Ydy. Ti'n meddwl fel, it's like, oh god, mae'r boi ma o Gaerdydd and he's a bit loose, ond ni'n neud yn Gymraeg. Ond mae pobl actually'n siarad fel yna. Ydyn maen. Mwyafrif o Lantaf. So, nes ti ddod lawr i Gaerdydd pan ti'n 6, and then ysgol wedyn, like, ni sôn yn Plasmawr, ond cyn hwnna, where were you? Ysgol Treganna. See symud fel few times nawr. Ond, Dewi, just for context, the shit Treganna. Nid sardines ydym ni. What's that? Yeah. Sardines o ti. Yeah, absolutely. O ti'n sardine. Oedd yn tiny ysgol, a dde'r ysgol Saesneg Saesneg rhannu ti. Be oedd fel? Radna, ni'n casau nhw. O'n i fel... Achos oedd nhw fel random llinellau. Oedd nhw'n cael pasio y llinell i fynd i iard ni. Ond oedd ni ddim yn cael mynd i pasio y llinell i fynd i iard nhw. Ni'n cael massive bollock. Be oedd boundary lines da chi? Just for basically fel drains a stuff. Yeah. A fi'n cofio... Basically, lot llai o nhw, ond oedd ysgol nhw'n fucking huge. A oedd loads o'n ni mewn tiny little fel... Dim fel gwair yn byd, just fel concrete slab. Ond then, nes i gael amser gorau efo, ond o'n i genuinely yn absolutely casau Radna. Gorthrwm y Sais, unwaith yn rhagor. Yeah, absolutely. Cymryd un tir. Sôn am gorthrwm, sut oedd... Sa'n gwybod beth gorthrwm, os fi'n honest. Oppression. Wel, sôn am gorthrwm. Sut oedd gorthrwm y cantons, fel pan nes i symud lawr, oedd yn weird, oedd pobl yn siarad yn weird? Yeah, definitely, achos pan o'n i lan yn Llangefni, o'n i'n unig Saesneg o'n i'n clywed oedd ar y teledu, achos oedd yr ysgol, oedd pawb yn siarad Cymraeg ar y iard, oedd oedolion i gyd yn siarad Cymraeg, o'n i'n siarad Cymraeg adre, so o'n i dim ond yn gwybod Saesneg trwy cartoons a stuff, so o'n i'n dod lawr, pas pan si Treganna fi'n cofio kind of bod yn confused gyda faint o Saesneg oedd, a fel kind of gofod really meddwl am popeth ni'n gweud. A ni'n gwybod lot o fel standard geiriau. Fi'n cofio gofyn i un person be ma... O'n i fel, be yw cogio yn Saesneg? O'n i fel, be? So, which I wouldn't have said cogio nawr, ond fel, cogio esgus i gog, by the way. A fi'n cofio bod fel, be yw cogio yn Saesneg? O'n i fel, I don't even know what cogio is in Welsh, mate. Fi'n fel, okay. I'll stay quiet then. Yeah. Fi'n cofio lot o'na, so... I think nath... Fi'n eitha siŵr oedd ac yn gog gyda fi'n symud lawr. So I gyda fel any evidence o'na, ond fi'n eitha siŵr oedd na, achos ni'n gweud stuff o cogio, a why wouldn't I have had a gog accent? Ond I think nath o fynd straight away, fi'n cofio lot o pobl yn i arfer nabod, so fel, let's say in the next 6 months to a year ar ôl symud, oedd ein o'r comments oedd oedolion i gyd yn gweud bod ac yn byd yn mynd. It's all shame. Beating out of you. Yeah. Ar y yard. Damn right. Well, sôn am cogio. Jeff down. I think this is a good one. Sôn am cogio, ni eisiau clywed beth ti'n hoffi coginio. Da. Podlediad yma. Da. A ni angen dechrau, neu fyddwn ni siarad am beth am hwn i gyd ac am bod yn mlwyddyn 28. Yeah. Am beth. Yeah. Beth oedd yr un pryd bwyd yna pan o ti'n tyfu lan, a falle bod yn ystod amser di'n Llangefni, falle bod pan ys ti symud lawr i Treganna, i Llandaf, pryd bynnag ys ti'n byw? Y pryd sy'n ni'n cael pan ni'n iau, a fi dal i'n neud nawr, a fi'n meddwl fi di'n neud... I think nes i,
weid y blaen fel 99% o'r dyddiau fi wedi byw, and I would say falle bydd yna agosach i fel 90%. Ond bron bob dydd fi'n cael rhyw fath o fara gyda peanut butter yna fe. So whether that's, well, obviously normal fel toast, and, you know, it could be crumpet. Hwna'n fara, I don't care. Unrhyw beth ti'n creu mewn toaster gyda peanut butter a menyn yna fe. That would be my one. I think fi wedi cael y bron bob dydd o bywyd fi. Mae'n definite question efo ni. Crunchy or smooth? Crunchy always. Mae smooth and stupid. It's not. Mae fel half of the thing. It's like half of peanut butter. It's just butter. Fuck off. Fi actually'n pissed off am pobl. Fel dim ond gyda smooth. Fi fel, oh, cool, okay. I guess I'll go fuck myself. Trying off bits mewn stuff. It's peanuts. Ie, mae'n bit. Dim ond bit, mae'n crunch. Mae'n un peth mewn orange juice. Fi'n gwybod mae bits o oren yw e mewn sydd oren. It's just not nice. Ond ti'n mynd yfed peanut butter? Na, mae'n un fi'n credu. So mae fel curry, ti'n fel blend o chicken, ti'n smooth, ac ti'n mynd bits o chicken yna fe? Neu... Yeah, I mean... Na, mae'r curry sauce yn smooth yn dweud. Yeah. A wedyn mae'r chicken ddim. Yeah. Mae'r chicken yn bit. Na. So mae'r orange juice yn smooth, nag o? Ond mae'r orange bits dal yn bits, nag o? Ti ddim yn cael race, wyt ti then? With that. Oh yeah. You're like, oh, that's just I'll have a curry. bits. Nah, those bits are bigger. Na, fi jyst ddim yn offi stuff efo bit. Pan mae'n gweud ar yr carton with bits. Be am fel y aloe vera stuff neu fel y bubble tea a things fel la? You know the ones, mae'n fel things ar y... Oh, na, maen nhw'n mynd trwyddo fi fel y boba tea. Yeah. Na, I think maen nhw'n byrstan cyn ti. aloe vera yn wrong, Nindo. Na, mae'n aloe vera drinks gyda fel Wyt. Gyda bits yna fe. Mae'n beautiful. Mae'n horrible. Mae'n bits yn fe. Ti'n gael o'r creu fruits? Mae'n weird phrase na gwe, with juicy bits. Ydy. Dewis o'ch rhywbeth arall, fel, ti'n gwybod, with juicy... Pulp. Mae hwnna'n wael hefyd. With juicy mini segments. Ti'n gwybod, mae hwnna fel, you know, better marketing back ar y big orange... Ddim chunks. So ti actually... Sa'n like orange juice efo bit. Sorry, can we just go back to peanut butter? Penis butter. Freudian slip. Toffee smooth peanut butter? Ynddo. Okay, yeah, weird. Fi'n meddwl, ach mae fi'n meddwl bod eich llyfr. Yeah. Basically. Is it drinkable? Technically, yes. Get it down, me. Just very slowly. Yeah. Oh, diddorol. Tawaith. O ran dewis bara, I'm not going to hang on it too long. Yeah. It's just peanut butter. Ond, wyt ti mwy posh dyddi yma? Are you on the sourdough? Gyda sourdough yn absolutely delicious. Hovis seeded. Yeah, again, Nice. absolutely delicious. Bara brown, delicious. Warburton's... Best of both. Best of both. Neu Warburton's, ti'n mynd pethau sgwar yna? Thins. Thins, yeah. Unrhyw beth gyda fel kind of bara. Pop dosk. Ooh, pushing the Oh my boat. god, fi erioed i trio na blan. Probably nice, actually. Nan bread. Naan bread. Bread. Oh yeah, Bread. sorry. It's alright. Naan. Sorry, just naan. Na i drio hwnna, dwi'n ôl falle chi Ti'n fel... meddwl fel peshwari naan? Ti'n meddwl fel Ooh. crunchy peanut butter ti fenni fel naan? I reckon for sound lush. Mae hwnna'n swnio'n actually insane. And fi'n un o'r pobl na ti'n gweld rhywbeth o'r menu sy'n swnio'n weird and I ordro fe just out of pure fel, I need to at least try it. Mae'n swnio'n mingin. No, I'm going to fucking have it. I mean, I suppose fi'n gallu dychmygu rhywun yn ei hwnna gyda tahini. Yeah. So... Neu'r naan. Yeah, fel mewn rhyw fath o fara, at least yn. Yeah. So, pan bod y peanut butter? Fi'n i'n neud e. Yeah, let's do it. Na Gyd fe. i fita fe. Crunchy i gyd. Efo crunchy. Ti'n meddwl ti'n sick? Sorry, fi'n mynd nôl at fel. Sa'n credu bod fi... Dwi ddim fel fi physically yn retro ar the thought of crunchy peanut butter. Mae just... Sa'n licio fe'n ceg fi. Pawn ysdi weid edden? Os fi ddim yn licio fe'n ceg fi. Ti'n gweld... If you've got anything nice to say, don't say it at all, okay? My nerds yma, little bits bach. Is that fine? But if that's in a pace, get out. Fi just ddim yn offi yr teimlad ohono fe yn ceg fi. Okay. Clip that up. Chat, clip it up. Class. So, peanut butter's fine. Like, we're not going to dwell on that. Yeah. Rheol arall fi gyda yw, mae angen bod lot o fen yn hefyd. Be fi ddim yn offi, pan maen nhw jyst yn rhoi peanut butter just ar y
bara. Maen nhw fel, oh no, it's butter on butter. It's not butter, is it? There's not butter in peanut butter. No. Mae fel, it's like a butter. But bara, menyn lawr gyntaf ar y bara. Sorry, Steph, mae Dewi ach yn confused. It's not butter, is it? Oh, paid na fi nawr. I don't know the science behind it. So loads of fenyn ono fe. Salted. Whatever menyn ti gyda, really. Fine. Ond yeah, salted, delicious. A wedyn, ti'n rhoi'r peanut butter arno. A weithiau mae'n really nice cael loads of butter, a wedyn just fel tiny amount of peanut butter. Just fel little tease of it, you know? Ti'n lli beth fain bynnag yn ti mo? Yeah. I fi hefyd, os ni'n gofyn neud fath o food challenge, fel how much of this you can eat, fysyn ni that would be the one, fysyn ni probably eiso. Set that up. Yeah, sorry, that's recorded. Sorry. Am be ni'n neud? Saldana dos Yeah, dunno, sa'n with gwbo. peanut butter. Sut ti'n mesur e? I reckon Loaf? Sal pot o peanut butter. peanut butter. O'n i'n meddwl falle loaf. Ond mae'n with gallu salad just toss. stick o pot ar un darn. A ydy hwn yn speed challenge? Yes, I'm let's say mewn awr. Oh my gosh, mae'n amser hir. Mae awr yn amser incredible. If it's a loaf or I could do that. tossed fel peanut butter on toast. Hanner awr. Mae'n lot... Mae'n dweud, mae hwnna'n... Faint o dafellau? O defill? Defill. Faint o ddefill sy'n mewn torth o fara? Pa mor fawr ydy deirth. On af? Byddwn ni'n gweud 18. Mae rhyw... Ie. 18. Na, fe'n llain yna. 18. 12 ar 12. Na, mae mwy na 12. Na. Ti'n prynu Split stuff it. posh. Ti'n Can we get it up on... edrych lan? Oh. It's not. 24. 24? Standard sandwich bread. 20. So mae hwnna... So let's say 20 mewn un, Yeah. okay? So faint o 20 sy'n mewn 60? Faint o 20 Three. Sorry. So un darn... Un darn bob tair munud. Mae'n lot. Dwi ddim, mae tair munud yn amser hir. 160 Hey, fydd y seconds. tost. 180 seconds. Ond wedyn, but continuously hefyd. Wyt ti'n goffa I neud re- y toast yn y... Fuck it, let's try it. Yeah, no, we'll try it. Wyt ti'n goffa aros i'r toaster? How toasted are we going? Mae rhywun yn gofyn ei hynna, as in that has to be... Or continuous? That has to be Yeah, continuous, yeah. Well, fi'n teimlo ni wedi siarad am peanut butter am ages Fuck it, let's nawr. put a date in. Let's put a date in. Yeah. Put a date in. Nyn ni sort yna. Ni ddyn nôl fan hyn. A nawn ni wneud e fan hyn. Yeah. Fi'n dewis y toaster. Wel, oedd e'n gret clywed am dy bryd plentyn, dod i Steffan. Peanut butter ar dost. Ar unrhyw fath o... I wouldn't say carb, ond unrhyw beth sy'n modd tostio. Yeah. Pasta. Os modd tost y pasta, Sean Owens would. So waith, ni'n symud ymlaen. Os mae'n bryd symud ymlaen. Wyt ti'n mwynhau dathlu pethau? Just yn gyffredinol. Fi'n caru dathlu pethau, do. Grêt. A pryd ti'n dathlu? Yn ramadegol, gwbl anghywir. Ond dyna beth byddai plant Caerdydd yn gweud. Yn lle pan ti'n dathlu? Pryd ti'n dathlu? Wyt ti'n mynd mas am bwyd? Yeah, absolutely. Ble? Fi'n gael 3 thing yn pen fi. Fi'n gwybod bod fi'n cymryd ages i weid any of my points, ond fi'n mynd i cael ymlaen anyway. That'll make your editing life a living hell. Ni wedi penderfynu nawr, just i'r gwrandawr, os bod rhywun yn gwrando, ni just yn mynd i trio peidio edito, achos mae'n pain in the ass. Dim ond yn edrych o mas. Good luck! Fi ddim yn edit y mas fel y joke. Amrhiodol. That's the one. Nes i ddweud gyna. Alright, Steph. Pryd ti'n dathlu? Ble ti'n mynd mas? Fi gael 3 lle fi moyn enwi. Yn prifysgol, pan o'n i'n Brighton, o'n i yn boatrodd gyda ni fel big hand-in. Ar ôl hwnna, oedd ni wastad mynd i lle burger yma o'r enw Grubs. A so mae'n hen lle wedi bod mynd ers fel y 70s. O'n nhw'n neud fyna, o'n nhw hefyd yn neud insane burger combinations. O'n nhw'n neud burger gyda peanut butter, chili sauce a pineapple, sef hoff i fi. Exactly. Little bit weird. Yeah, of course. I would have ordered it otherwise. Nes I check as well, and is it crunchy or is it smooth? The pineapples are sour, sir. Nice. A hefyd, oedd hwnna fel... Mae branding e, to fe, fi'n i gael y lan. Oedd branding yna fel authentically fel cool. Fel old school cartoon branding. Mae pobl yn... Ni millennials nawr yn fucking lyfo ac yn obsessed dros. Oedd hyn yn fel authentic
that kind of illustration. Fel like a kind of happy characters thing. Fel fucking hardlines. Yeah. Bollocks fel 'na. So hwnna oedd y logo. So little burger bach yn gwenu gyda little towel bach. Beth ti'n cael hwnna, Ivan? Dim towel. Tea towel? Tea towel bach. O fel waiter. Yeah, beautiful little typeface fyna. Edrych yna nhw. Cute. Beef veggie. A authentic fel, that is the one. A nawr mae fel pawb yn trio bo fel 'na. Dyna beth mae Tafwyl yn mynd i edrych o blwyddyn nesaf. Falle. Shit. Yeah. All out. So, beautiful. So fel student celf fyna, Yeah. you're going, yes, mae hwnna'n un clas i edrych arno. Yeah. A dau, what's that amazing burger? A the burgers yn absolutely delicious a yn rhesymol. A maen nhw dal yna, maen nhw dal exactly un peth. Fel handwritten menu a popeth. Absolutely banging. Oedd gyda fi t-shirt i wastad yn gweithio gwisgo as well. Gyda'r logo yn arno fe. Mae'n edrych fel y math o fel arwydd fydde rhywun yn cael yn tattooed. Yeah, man, yeah. To be, good shout. Yeah. You might do Alright. that. Cool. We'll book that one in as well. Yeah. Sa'n cael hwnna. Be ni'n cael... Same day. Ymuno efo'r challenge. Ni'n cael tattoo a Twix challenge rhywun pryd. Yr un pryd. Yeah. Ti'n cael gyr a wedyn ti'n cael and I'll have BS at the end. Yeah, chos you are BS. Both rhan ni'n mynd i'r Yeah, rig yeah. ni o'r gilydd. Fi'n gallu just codi top. Aha. Yeah. Grubs. So ail-laity. So Brighton is cool, Yeah. nice. A hefyd, hwnna'r unig, to be fair, hwnna'r unig un I think fi actually yn truly cofio mynd i ddathlu fel yr un lle mwy nag unwaith, really. Aile yw, fi gofio shout-out i Star of Wales, achos so lle curry yn Canton, really beautiful, mae'r curries yn insane, maen nhw'n really, really nice, a basically dyna lle mae brych y hir i gyd yn mynd pan ni'n cael fel band meeting, neu pan ni newydd wneud rhywbeth mawr, ni fel, newn ni gwrdd lan ato, a unig thing ni chi other than mynd i'r pub, mynd i Star of Wales yw fel go-to ni. A fi'n absolute love o fe. I guess, I don't know, I guess dathlu. I guess mae'n dathlu fel bits ni wedi wneud, neu beth bynnag, ond hefyd just fel regular lle bwyd ni. Yeah, eto, sôn am Daniel Gyn, Star Wales. Star Wales, na Fe fe. ddyn off i mynd. Fi rhaid gweld Os yna. gall y pobl sy'n byw uwch ben Star Wales fod yn dawel ar ôl tua 11 o gloch yn nos, bydd hwnna'n ideal achos fi methu cysgu. Fi'n byw dros nes. Oh yeah, So- nice. A maen nhw'n really swnllid. Dyn nhw ddim yn cadw oriau cymdeithasol iawn. Na? Ynde. Wel, maen nhw'n agor yn hwyr a maen nhw'n bwyty, so kind of your fault. Dyn nhw ddim ar agor am 12:30. I don't Dwi'n know. falle bod nhw. Dim on a third floor. Oh, yeah. A'r bwys stafell wely fi. Yeah, fine. Mae'n eitha annoying. So, ti'n meddwl pan ti'n mynd fyna, you're having a Cobra, you're having a Bangla. A Bangla, always a Oh, Bangla. okay. Yeah. You're a Bangla man. Absolutely. Delicious. Fuck it, the best lager. Yn y byd? Yeah. Ydy... Ond dyn nhw ddim yn gwerthu o fan hyn. Na, to be, The mae'n best kind of... pub. Okay, fine, nice. Ond, to be, mae'n actually just... I think mae'n stop o gwerthu fe yn Star of Wales, annoyingly. So, unrhyw nes i gwybod lle maen nhw'n gwerthu Banglers, let me know, fydd fi a gweddill brych y hir Yeah. yna mewn chwyncad chwanen. Nice. Sy'n gweld yn atho as a callback i fi'n train ac yn, yeah. Clyfar y fe. God, he's good, isn't he? Bloody hell. Mae gen ti, so wedyn, y trydydd pryd i ddathlu yw yr un, Yeah, a you've been gearing up. yeah, do. It me. Heenies. Fi'n... Ma'n amazing. I pobl sy'n mynd gwybod, ma'n fel y chef Tommy Heaney sydd yn rhedeg e. Mae'r bwyd yn absolutely fucking delicious. A dyna lle mae fi a Mogs fy ngwraig wastad yn mynd i ddathlu unrhyw beth. Ni'n obsessed gyda fe. Mae pop... bod y bwyd yn fel really fancy a incredible, dydal ddim yn dod ar draws yn pretentious. Chyn ni'n neud eitha lot o fel fancy ass restaurants, ond hwn yw'r un fel lle a pretentious. Fi'n cofio bod fel tro cyntaf un athyn ni,
fel plat, nath i weid fel, nath y waitress fynd fel, everything on the plate is edible, by the way. I think she was talking about fel petal. And i fel, cool. Ond hefyd, ar y plat, oedd fel cerrig, as in on a bed of cerrig. A ni fel, Mogs. Surely not. Yw'r cerrig yn edible? A di fel, slai meddwl, Steff, ni fel, she did say everything on the plate. As in, why would you say that and then hand me a fucking plate of rocks? Surely the rocks are going in the mouth. A ni fel, and he saw him down a bit, and he kind of yn dal us off, ni fel, trio fel, ffigro mas gyda dwylo, ni fel, when edible, I don't think. And I feel draw fel, the rocks aren't, the stones aren't edible, by the way. And he fel, thank you very much. A ti fel chwerth yn y gerdd off. Ond fel, that's it. Ddau ti weithio ma'n digwydd. Yeah. Soni nhw, lle maen nhw'n gweld bach yn y merch. Bach yn ffidling gyda'r cerrig yn mynd. Do I? Is it going in my mouth? Not the stones. Yeah. Obviously not the stones. A fel ni dweud fel wine pairing yna, a fel fi bach fel, fucking doing a wine pairing, I don't care. Ond maen nhw'n neud chi deimlo uncomfortable gyda fe, a dyn nhw'n siarad fel bod chi'n methu deall nhw. Dyn nhw'n gweud ffeithiau, maen nhw'n gweud rhywbeth, a wedyn ti mewn fel lle da i just gofyn cwestiwn amdano fe as well, so fi fel, a fi'n gofyn stuff stupid, achos fi ddim yn gwybod unrhyw beth. So nath dweud rhywbeth fel, you're getting, in the terms of, I don't know, fucking apple, cranberries, neu beth fuck, fi fel, okay, cool, maen nhw'n siarad fi fel, sorry, you said something about cranberries. Why cranberries then? How does that work? A wedyn, maen nhw'n esbonio pam. Okay. So, yeah, mae stuff fel am, a hefyd maen nhw'n fel, I don't know, they ddim yn pretentious, mae'r bwyd yn absolutely phenomenal. Ti'n kind of teimlo fel yn dda yn fynd, a mae'n neud yn eitha accessible i bobl. So ydy'n like fancy, not wanky? Yeah. Like, as in, obviously, mae'n edrych fel... Yr un beth kind of weird fi'n meddwl am Tom Simmons. Yeah, okay, yeah. It's a good... Mae'n bryd fwyd da. Yeah. A ti ddim yn teimlo fel out of place or ofyn question. Absolutely. Ond fi'n credu beth sy'n ground o hinis a wneud yn lle da. So, ond yn arfer bod yn legalwa fi'n meddwl. Ond a oedd hwnna yn posh. A oedd hwnna fel known i fod yn posh. Fi'n meddwl bod mae chefs dyddi yma yn deall ac yn enwedig ar ôl, probably ar ôl Covid, ti'n kind of gorfod bod mwy accessible i bobl. Neu ti jyst yn mynd i fod that pretentious knobhead. Yeah. Ond hefyd, ble mae hinis, like, mae'r fish and chip shop fyna, bydd y rock and malt. Mae y romoli fyna. Ideal. Mae'n lle actually eitha grounded. Yeah. So, falle bod hwnna'n helpu. Mae jyst yn... Fi wedi teimlo'n any sort of discomfort yna. Fel mae popeth yn fel... Mae popeth yn gweithio'n amazing, mae'r bwyd yn amazing, mae'r agwedd i gyd yn amazing. Mae just... Os ti'n moyn dathlu, ti'n mynd fyna, that will push that dathed up, 100%. Hefyd, though, paid anghofio sôn am y menyn. That's the one. Y menyn? Ti angen mynd. Sa'i di bod, mae'n rhaid, oedd byth rheswm da fi fynd. A wedyn, mae gennau gariad nawr, so I suppose. Thank you. Yeah, he did it. Didn't think he'd do it in blwyddyn 20. Anyway. Fel, y signature thing maen nhw'n neud yw Marmite butter on sourdough bread. A mae'r Marmite butter yn insane. A fi'n siŵr, as in, fi'n siŵr mae just, ond... Mae'n whip. Ond maen nhw'n neud yn iawn. Fel, I don't know what the secret is, and ti'n methu i'r adre, ni wedi trio. Dy ddim yr un peth. Ni'n neud gyda fel y stand mix and everything. Mae'n delicious, ond it will never touch be mae hi'n neud. Mae'n insane. Well, that's another food challenge. Go on. I would bucket hwnna mewn hanner awr. Get me the Marmite butter, I'll fucking do it. Yeah, right. Mae'n delicious. I Tommy. Yeah. There's never enough either. Never ever enough. Mae'r menyn yna just yn amazing though. 100%. So mae hwnna'n really nice. Rhaid ti fynd. Mini heenies. Mae'n a lot of food challenges ti angen neud a just mynd i gael bwyd mewn llefydd. Mynd i gael, fi ddim yn bita mewn lot o lefydd neis, a nawr fi wedi dechrau gwneud y pod efo ti. Fi'n teimlo fod fi'n methu mas. Ti'n bita yn Hansing?
Fi'n bit enhancing lot rhy amal. Beautiful. Rhy amal. Mae 'da fi fyced mas o back room. Nice. A mae jyst yn dod lan i'r bedroom. Mae nhw yn neud delivery, a fi really yn chwarae yn y syniad. Fi'n just gofyn i nhw ddod i fel ar loft. O'n i angen symud ymlaen, o'n i angen gorffen. So o'n i orffen gyda dy bryd unrhyw bryd. Fi ddim yn gwrs ti wedi newid hwn o drweth yn ni siarad. Fi wedi ar ôl ti weid be mae actually'n meddwl. Nes i'n meddwl amdano fe. Well, the thing is, Dewi, nes i ddweud 30-minute meal. You're like, that kind of vibe. Rhywbeth hawdd i wneud. No, like a 4 hours soaking time. Yeah, no. Mae Steffan Dafydd yn gwneud coconut rice. Do, I love it. Coconut rice yn insane, though. I promise you, man, delicious. I think ni moyn showing off. Yeah, it's yun... Ni definitely moyn showing off. Fel I casually wneud amazing coconut rice. Sut mae'n neud coconut rice? Come on. So, fi'n awr yn barod. So, ti'n socian y reis am fel 4 awr. Mewn dŵr? Yeah. Neu falle mae'n llai na 4 awr, falle awr. I think I'm going to give it awr. Oedd e fel 4 awr i gyd. Yeah, okay, yeah. Neud amsginio gadlet o'r dydd. Yeah. Gael am sopa, yeah. Ti'n swco fe, a wedyn ti'n gael... Na, gyntaf ti'n golchi'r reis. Iawn. As a chi fod neu hynna. Yeah. Wedyn ti'n swco fe am awr, gadw am mas. A wedyn ti'n rhoi coconut milk mewn lle dŵr. So fe'n really rich and delicious. A unwaith mae'n ar y boil, I think ti wedyn rhoi yn yr ffwrn. So you bake it. Ti ddim yn fel fryer fe. So mae'n cael fel more of an equal thing. I think, wedyn ti hefyd yn rhoi sugar, turmeric, bloc o fel veg stock neu chicken stock yn fe. A mae just yn absorb o'r flavours yn ei gyd. A wedyn I think dyna popeth. Na I double check ar details yna, ond the general idea yw, mae'n soak lan coconut milk yn lle dŵr. So mae'n blasu fel beautiful coconut milk, mae'n really rich. A gallu fe fod yn kind of meal yn ei hun, really. Mae mor lush. Wyt ti'n trio coffee rice? Neu Coca-Cola rice? So ni definitely'n trio fe. Trio fe? So ni definitely... Peanut butter rice? Yeah. Thin o mas peanut butter? Fel satay rice. Yeah. Yeah. Here we go. Wait, that is a friend. Fel nes ti so, mae rice yn very bitty, ynddo fe? To make 2 34-year-olds laugh, say the word bitty. God. So, beth yw actual meal ti then, please? Oh, yeah. So, we can stick to coconut rice. I mean, it doesn't really... I mean, eto iawn fi, eto probably peanut butter on toast. Achos unrhyw bryd... I'm not... That's not my actual answer. I'm just wanna... okay. And ti yn gallu cael e am frecwast, ti gallu cael e am sticina, ti gallu cael e fel late night snack, ti gallu cael e whenever the fuck you want. Dwi ddim yn super yw e? Na, ddim yn super. Ond mae'n bryd unrhyw bryd. Ond eto, nethon ni roi cheese and crackers i gwir. Do'n off gwir ni fan oedd yn siarad am y prydau really nice ma wedyn bryd unrhyw bryd oedd. Mae'n cyrraedd nôl y gwaith. Fi'n rhoi caws a cracker a bach o chutney, and that's just me. And i fel, fuck it now. Yn i'n grac. Fair. So, ti actually'n dewis peanut butter dos? Na, fi ddim yn dewis hwnna. Achos bod chi clearly ddim yn licor gwir. So, fi'n offi wneud homemade McMuffins. A mae'n... Eto mae'n gwybod, mae'n gweud fel pryd unrhyw bryd. Mae bach o ffaff, ond mae popeth fi yn wneud. Other than unrhyw beth, peanut butter ar unrhyw beth, toasted, mae popeth arall fi'n wneud yn ffaff. There's no way around it. So, fi'n mynd i wneud homemade McMuffins. Really easy. Pam ti fel, na, fi ddim yn cael McDonald's breakfast, na, i just wneud adro fy hun. Ledge. So, ti got sausages. Ti probably got sausages on fridge ti anyway. Pawb got sausages. In the freezer. Ti'n cymryd ti'n gwybod defrost yna. I'm not doing that. Come on, man. No, okay. Ti'n cymryd mas o'r fel croen. A wedyn ti'n rolio fe mewn bach y cig mewn pale. A wedyn ti'n flatno fe. So, fel sharp burger. A ti'n ado bach o sage, halen, pepper. Os ti moyn garlic powder, lovely. Falle onion powder, who knows. But like ti moyn add yna fe. Fi fel arfer just yn rhaid sage, halen a pepper. Probably garlic powder as well. Wedyn... As in, you're saying whatever you want really though, yeah? Yeah.
Eco. Ti wedyn... Spices. Ond falle garlic powder. Ie, gallu ti roi garlic powder. Fi'n rhoi garlic powder. Fi'n Definitely falle sage. onion powder. Yeah, well, that's Definitely sage haled pepper, falle garlic powder, yeah? Yeah. I think that's what you're trying to drive Yeah. home. Yeah, okay. Wel, gallu ti paprika, os ti'n moyn. So ti falle... Yeah, mae'n like falle rhoi garlic powder, man. Mae'n newid. I told you, I'm lan a i ti. fat fur. So what are you feeling? Yeah. Yeah, fine. So, cyginion rhan o espresso di, you know? Ydy. You might not feel like it another day. So So weithiau ti'n rhoi garlic powder yn y fe? Oh, mae'n dibynnu sydd i'n teimlo. I think this is what we're driving home, yeah? Yeah, I mean, fel pob If we're meal. feeling spicy, bit of garlic powder. Yeah, you know. So with the rack That's in how you it. feel. That's how you feel. Yeah. Is it mewn ffordd o espresso dy hun? Espresso. Espresso dy hun. Class. So beth ti'n neud wedyn? Ffrio hwnna off? 300. All right. Yeah, Just moving us on. ti'n rhoi mewn frying pan, kind of mid to high. A ti'n neud 2 for each muffin, because it's double, isn't it? Double McMuffin. Yeah. Wedyn ti'n cael un o'r unrhyw beth cilch i allu rhoi'r fried egg mewn. Achos maen nhw'n poached yn McDonald's, okay? So Okay. it's kind of bit of both fan hyn. So yn y front pan ma, ti'n gael sausage patty fan hyn, sausage patty fan hyn. Yn fan hyn, ti'n gael little cilch fel y silicone cilch yna. Cookie cutter bach. Ti'n rhoid, exactly, ti'n rhoid yr... ti'n crac o oi mewn fyna. A wedyn, ti'n rhoi dŵr mewn i'r tiny bit o ddŵr yn y frying pan, rhoi lid down. So mae'n kind of fryo, mae'n kind of poacher fe. Iawn. Iawn? Steam up, really. Yeah, falle steam, I'm fine, fucking hell. I don't know. I'm not a scientist, mate. A wedyn, pan mae ti'n munud i fynd, neud e. Terrible. You walked in with that. Rwy'n ti'n mynd? Munud i fynd. Yeah, rwy'n ti'n mynd? Munud i fynd. Fel y... Oh, Bob. Bob. Bob Bob oedd yn neud... Meg munud i fynd. Ie. Cofio hwnna? Cofio hwnna? Boys blwyddyn hun yn ni fel... Mewn yn hilarious, like... Oh god, yeah. Dychmyg mae'n cerdded rownd. Oh, sorry, just yn grandawyr. Mae hwn... Person mae'n cerdded rownd aroliadau ni. Oedd gyda ti hefyd? Oedd. Bob. Bob. 10 munud i fynd. A peth fe oedd dweud 10 munud i fynd. Boys blwyddyn hun yn ni'n meddwl, pa mae'n hilarious yw e, like, he's got one job, a mae'n mynd, shmeg munud i fynd, fuck. Ti'n meddwl oedd e'n cael £5 extra y diwrnod Oedd e'n? am wneud hwnna? Achos oedd e fel prif gorau chwiliwr. Nice. Na, gofyn. Na, gofyn ydw i. Gobeithio. Wel, fe oedd head invigilator. So fe oedd yn gweud 10 Yeah. munud i Oedd fynd. e'n gymwyn y £5, I imagine. Na, yn 5 pint yn fwy na y lleill. Yr awr. Sa'n gwybod, pan o'n i'n neud... Na, pan o'n i'n neud... Sorry, 5 pint just am dweud shmeg munud i fynd. Byddwn i'n meddwl. You getting paid by the exam or by the hour? Fi'n credu bod nhw'n cael ei talu y dydd. Achos, beth sy'n neud gwaith i cwmni TAO. Ac o'n nhw'n cynnig gwaith. Territorial Army. Invigilatio. Amazing job. A ti'n cael fel 60 quid am diwrnod. A just sefyll mewn arholiad. And then Bob Roberts is there. It's good. 10 munud i fynd. And dwi'n gyda gold chain efo £5 this, boys. So, sorry, so pa mae'n munud i fynd? Munud i fynd. Ti'n ado slice o cheap shit American cheese. A maen nhw'n para forever, so always have a stack of them in a fridge. Always. No. You never know. Pryd ti moyn defnyddio nhw. So fine. always have that. Okay. Dim fel ti angen prepare hwnna. Rhoi hwnna ar y top. Lovely. English muffins, halved, toaster, down. Pan maen nhw'n pop lan, butter. I'll give it like 2 minutes ar hwnna. Usually 3 minutes for English muffins on. For this, 2 minutes in a toaster. Yeah. Pop up, butter, clover, damn pack, whatever the fuck you want. Wedyn, assembly, yn agos at senedd at y frying pan. Bach o sauce coch neu whatever your sauce is. Yeah. Sauce coch. Wedyn, sausage patty with cheese, lovely. Yeah. Poached fried steamed egg. Yeah. Next, another sausage with cheese. Top muffin. Back in the fryer. In the bit together, in the frying pan.
lid on, heat off, ond mae dal yn boeth. Just, a mae'r cheese a popeth yn melt yn lyflu. Mae'n mynd bach yn fel, ddim rili fel crunch ni fi, mae'n bach fwy, beth yw'r gair? Go on. Sa'n fel not dried out. So mae'r kind of a fat o stuff i gyd yn mynd trwy'r muffin i gyd a stuff. Yeah, bach fwy. I don't want to say it. Moist. Plate, mouth, done. Yeah, Hyfryd. Nice. Lovely. Ti'n gofio siapa'r sausages? Be fuck yw shepo? Ti'n siapa'r O ti ddim yn talu sylw ar y dechrau, Ianto. Nath e weid bod ti'n rolio'r cyd. Na, fi'n gofio wedi gweud y rolio nhw mewn, right? Ond, like, wyt ti'n gofio siap nhw mewn i perfect circle fel fydde ti'n neud gyda egg McMuffin? Yeah. Wyt ti'n gofio roi hwnna... Oh, na. Hwnna'n kind of, that's rustic. Do it by hand. Fel smash burger. Ti yn gallu prynu nhw fel frozen sausage patties yn fel Iceland and stuff. Ond, don't know, I feel like ti chi... Falle na neud hwnna weekend. I think mae frozen ddim yn fod... Ti weithio mynd yn mental cael bacon hefyd? Fi wedi o blaen, yeah. Dim ond fel streaky American kind of style ones. Nice. Yeah. Really Dim crispy. fel yeah. Crispy. Nice. Fi wedi dechrau ffrio fi mewn cookie cutters achos mae'n ffito yn well mewn bagel. Oh, nice. So ti'n cael... Be, cookie cutter gyda fel twll yn y Very canol? nice. Ideally mae cookie cutter efo twll yn y canol. Yeah. What do you mean? Yeah, but ti'n gweud bod yn ffit yn well mewn bagel? Ydy, achos mae'n grwn. How the hell will that Mae'n fit grwn. well in a... Mae'n grwn. Ie, mae'n dan bloody twll, nag se? Yn y bagel, oes. Pizza cutter gyda fel two fel... Ti'n rhoi pizza cutter mwy, pizza cutter yn llai, wedyn ti'n rhoi hwnna'n can. Actually, digwydd yw... Tiny... Sy'n digwydd yw... Yn y Na, canol. sy'n digwydd yw, pan ti'n gwasgu'r bagel lawr, mae'r yolk yn popo trwy'r twll top, fel volcano bach. Sexy. Eitha fe wheel. Mae'n really yn. OK, fi'n haps gyda'r un yma. Hwnnw'n well. Nes i really joio na. Well na'r pilot, eh? So, quick recap then. Pryd blentyndod. Peanut butter ar dost. Crunchy only. Crunchy only. Pryd i ddathlu Grubs Grubs. yn Brighton. Star Wales yn Canton. Yeah, ond ultimately Heaney's yn Canton/Pontcanna. Yeah. A wedyn dy bryd yn rhywbryd. Breakfast item only though? But let's face it, ti cael na any time of day. Dim yn Delicious. McDonald's. Maen nhw'n gorffen. Dim yn McDonald's, exactly, yeah. So actually, yeah. So I think dyna pam nes i endlan neud am y tro cynta. Achos oedd y breakfast i gorffen. Half 10 neu un o'r We had a... breakfast yn gorffen. Half 10, yeah. Half 10. A just check o, os ti'n fancy bit of garlic powder. Bit of garlic powder if you want. Yeah, cool. Dibynnu sut ti'n teimlo, Ianto. Express yourself. Espresso yourself. Steffan, ni'n gorffen... Enw'r episode. Be? Espresso yourself. Yeah. Like, chi'n enw fe'n silly, na? na? Ni just na enw nhw. I swear ti gyda... Ni'n trio ffynu fel funny quote o bob un. Yeah. Un emyr. Yn ddiweddar fi just ni just bod yn ffeindio like the earliest quote possible. Okay, nice. Ond expresso yourself, nawn ni gofio hwnna. Yeah. Cyn i ni orffen ni'n gofyn am unai tip coginio neu joke coginio neu'r ddau, please. Nes i'n gweud wrth i o blaen. Na, Na, mae hwn yn newydd. Dyle fi really fod yn grand ar y podcast. Joke am bwyd. Yeah, this isn't on the brief o gwbl. Joke am fwyd. Neu tip. Fi'n cael Google o. Na. No, just give me a tip, gynta. Tip cookies. Ie, hwnna'n good tip. I wneud unrhyw beth yn neis, a fel restaurant, wish ni chi'n neud hwn adre. Usually a secret yw just mwy o fat. So mwy o fel butter, mwy o olive oil, mostly butter neu lard. Ond usually, mae hwnna sy'n neud popeth yn absolutely delicious. Hence fel, pam nag yw fel chefs yn bita fel un adred, fel, because it fucking kill them. Dyna pam mae bwyta mewn restaurants and stuff mor neis, achos just fucking men yn yw. So, nhw'n rhoi mewn ar diwedd cooking a sauce i wneud yn glossy. Yeah. Yeah. Da iawn. A joke? Man good. We got a joke. Do you want topic and then you can just try workshop one? Yeah, go on. Fuck, man. Caws is an easy one. Yeah. What? Okay. Be chi'n galw caws sydd ddim yn berchen i chi? Fi'n gwybod on. Ti'n gwybod on? Go on. Nacho cheese! Da iawn. Oh, right, so ni'n meddwl bod yn Gymraeg. Na.
Fucking rubbish. Ha. Yeah, yn awful. Da iawn. Da iawn, Steffan. Ie, oce. Croeso. Wel, diolch am ymuno ni, heno, yn y Grange. Dewi dy roi lan. Do, mae gennau mic stand. Ie, dwi'n mynd i gael bwyd nawr, mae'n 7:30 bron fod. Ie, lush. So let's go. Dwi wedi gweud yr amser eto, maen nhw'n gwybod faint Oh, shit. They're gonna come after me. Hwyl. Diolch yn fawr. Ddim yn gweud hwyl fawr, achos di literally dal y mewn. Diolch yn fawr i bawb arall. Hwyl fawr. Hwyl, mae'n tro. Da bo. Tra.